Carulì, ajere ascette cu, come si chiama, cu Umberto, mamma comm'era frisco. Mamma c'avite fatto? Eh, m' purtava a mangià 'o gelato, comunque, che se pigliava nu cremino a parola. A che io tenevo 5 euro dint' 'a sacca, ma va niente, vabbè, io nun bevo chesto, 'o sai, no, so' na guagliona seria. Comunque m' purtava dint' 'a nu vico, nu vico scuro scuro. Dicette, ma chisto che vo' fa? Dicette, ma che vuo' fa? E niente, bella e buona mi mettette 'a mano 'ncopp' 'a zizza, dicette, Maronna mia, da chisto! Però io io nun me so' stato, io io pigliaje 'a mano e ciao, nun me so' stato. Po' doppo nu poco, pigliaje, mi mettette 'a mano 'ncopp' 'a coscia, dicette, ma che sei scemo allora? 'A tentazione ce steva, però, 'e capì, tu tu me sai, so' na guagliona seria, capì, quindi no nun me so' stato, 'e capì? Po' po' n'ata vota aropp', pigliaje mi mettette 'a mano 'mmiezz' 'e cosce, dicette, ma che sei scema? Dicette, Maronna mia, m' 'o magnasse comme stammo però nun 'o pozzo fa, quindi nun me so' stato, Carulì, me so' stato. Siente, ma a te te piaceva stu guaglione? Comme, chillo era troppo fresco. Eh, te piace? E tu 'e t'ha miso 'a mano 'ncopp' 'a zizza e nun si stato, t'ha miso 'a mano 'ncopp' 'a coscia e nun si stato, t'ha miso 'a mano 'mmiezz' 'e cosce e nun si stato. E pecché nun si stato 'a cazzo?